Tiprasarokni kwpalni birman haino hai nukjakna nangkha Korbuk subdivision bai khopjak Jenta Twisa ADC village ni Indra Kumar Parao. Tangwi tongnai Nironmala Tripura bwsaini mung Sagor Debbarmani Duikani ni jagani mai ramaijak bebakno watwi wawi nai twi lomwi kochogwi thangbaikha hwnwi tini kap sawi hai khema kwmwng kwmwng sawi sai tongphaikha Chini Ha TV ni mangpili o. Nai naidi Chini Ha TV ni mangpili ni bisingtwi khwlaiwi. Oi. Nokni nok bai i pathor bwswk sal? 10 kilometer sal. Nok gari bai phaio na himwi phaio? Gari bai phaio. Sabrwng gari bai ma phaio? Gari bai phaio, bike rok bai phaio. I pathor hole nokni nijeni na tama? Chukti baga khalai Riyang rokni. Oh. Thangnai bosoro 60 mon mano no? Taklai bosoro 70 mon mani hwnmani bwswk rok mano hwnwi asa khlai je noni mairok kosoi thanjak ba twi lumjak. Taklai isu mankala ha, mairok bo achai ha, jala bo pere ha, mai twi bo lum ha. Miya se ang kodal bai khoi ho twi. Hali nini je khoti ongmani bono puron soro khlainai hinwi se ongno. Maniya phano ordek rok mahlai le. Goro SDM dara chwng saijinai kisa. Nini bumung? Niron Bala Tripura. Para? Indra Kumar Para. Ponchayat? Jenta Twisa. Kotwadi block. Hambai.